ils ont compris qu'ils passeraient la nuit à faire le même rêve, frisson ardent qui surélève les corps unis au septième ciel. Le ciel, elle y est très souvent. Elle est hôtesse dans les avions. Elle accompagne un tas de gens, répond à toutes leurs questions. Jolie, aimable, ça fait 10 ans qu'elle traverse les nuages, espérant un prince charmant. Elle attend un parachutage. C'est au sol qu'elle l'a rencontré. Il lui a déclaré sa flamme, aveugle et fiévreuse, fascinée. Elle l'a suivi de toute son âme. Faut dire, il avait une belle mèche, et quand elle a reçu sa flèche, ils ont vécu cette passion accompagnée d'une chanson. Devenu symbole de leur amour, ils l'écoutent la nuit, le jour, comme si elle leur appartenait, témoin anonyme et discret, une mélodie qui cimente leur amour. Toutes ces notes qui alimentent leur flamme éperdue, leur tendresse, une évidente délicatesse. Car quand vient l'heure de se quitter, il lui remet une cassette, leur ritournelle y est gravée. Libère-la au septième ciel, lui dit-il, un sourire tout miel. Comme ça je serai près de toi, plus rien ne nous séparera. En voilà une idée touchante, les yeux larmoyants et tremblantes, émue par cette diligence à vouloir rester dans son cœur. Légère, elle rejoint les nuages et après les rituels d'usage. Dites bien attacher vos ceintures, vous souhaitons un bon voyage. Elle file à toute allure dans la cabine de l'équipage, et attendrie, elle glisse la cassette. Dans le dictaphone sur la banquette, elle appuie délicatement sur le bouton play. Soudainement, un tout petit clic l'interpelle. Trop tard, quand elle voit l'étincelle, l'avion explose au décollage, et tous les passagers à bord enfermés dans le fuselage, victimes d'un drôle de transport, transport amoureux, un carnage, d'une belle hôtesse romanesque et d'un terroriste sans complexe. Dum da di dum dim, dum di dum dum, di dum di di dum dum. La place de l'hôtesse dans le ciel. Jolie étoile pour l'éternel, jolie étoile pour l'éternel.